Militeri saikonsiye 500 fongola bom sairgúa loiyóre Mog bagir thíkana borabor hamla goijjé dé hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík, 12 mac, 2025-ot Arkan Daily News or torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm dé hóbor iín óiye dé, 500 fongola bom sairgúa loiyóre militeri saikonsiye Mog bagir thíkana borabor hamla goijjé dé hóbor edde Arkanor Mondut mazé Ruatai ke Rekua hoóde fara yíanor mazé Mog bagi aiyóre farailla ókkolóre Mog bagir hátiyar dóribolla saráng loi giyói dé hóbor loiyóre. Mondut mazé Mog bagiré házana nodiyóre WY besedde ítararé Mog bagiye WY só dóri felaiyé dé hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Tóile aijjar hóbororé kúliyóre saiyúm. Arkanor Mondut mazé militeri saikonsir torfóttun fongara bom sairgúa loiyóre Mog bagir thíkana borabor Mog bagir morhos ókkolor mazé hamla gorí diyé dé hóbor. Arkanor Mondur uttore, Mondur doine, bibinno zaga bozagar mazé Mog bagir thíkana ókkol zeçé zeçé asé, themma théi ókkol zeçé zeçé asé, héçe héçe fakkái fakkái atthícca hóbor loi loi bom ókkolóre mari mari, filin ókkol uri uriyóre hamla gorí diyé. Mog bagiye aijjó foijjonto hozon moijjé, hozon no more elan íba gorí no de. Tóile Mog bagir thíkana honninot honninot maijjé dé añára ekkána gorí sai. Mog bagir thíkana Cincong themma mazé fongara bom dase duwá mari diyóre. Ngencong edde Pawecongor mazé asé dé Mog bagir morhos Terangor mazé dase fongara bom uggúa mari diyé. Héndilla Marawuddi hóde zaga yíanor mazé asé dé Mog bagir Terang yíanor mazé yó fongara bom uggúa mari di félailó. Yar baade Mondur toónor uottún Mondur ekuledde ekule agagura gúri gúriyóre Mog bagir morhos ókkol ziín morilé hoóde añára pabilik héng hoóde é hítarar uore zaiyóre goçór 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 houggúa félai diló. Tóile iín óiye dé atthícca hóbor, ibá hamla ibá goijjé dé dase Disemboror 27 tarík raitor 11 bade 20 minitor mazé. Hamla ibá ekku fúañti tollor tollor gorí mari di félaiyé. Mog bagiye ehón aijjó báfedde duniyaire hondilla gorí elan goijjúm. Toi ítarattú pabilik ókkolóre intarviu tintarviu gorá foribó, pabilik moijjé buli hoiyóre hañdai rañdai kessúi gorá foribó hísabe híino gorí fare fán tura gorí thaim lodde yíano zana giyé, mor báiyain ókkol. Tóile iín óiye dé Mog bagir giya hóbor eriya. Tóile ar uggúa hóbor dase, Mongdu mazé dase Mog bagiré házana nodiyóre, thek nodiyóre, WY besedde ítararé Mog bagiye dóri félaiyé dé hóbor loiyóre aró motto onorár muúntun házir ówa giyé. Toi Mog bagiré bóle házana dilé WY besi fare, íin dóra noforé. Mog bagiré házana nodiyóre WY besedde tolla bóliyóre yíñe hóde hítare loi aró Mog ókkol añctho zon loiyóre WY 90 lák thiañ kimot asé dé hé duún WY loiyóre dóriyóre gereftar gorí félaiyé. Mondur mazé dase Mog bagiré házana diyóre WY besedde óite gile taiya weng besi fare. Íinoré dóra noforé. 10,000 guá WY mazé dase Mog bagiye házana lode tin taiya 100 lák thiañ lo. 20,000 WY Mog bagi zodi besilé héndilla 200 lák thiañ lo. WY íinoré Mog bagiré thiañ diyóre goródde óite gile taiya weng besi fare marketor mazé. Honó dóra fora nái. Onorá hoi faro to, Mog bagir thiañ íin aiyédde hontún? Hé, tóile iín dase Mog bagir WY r babute hóbor, yíñe hóde íte Mog, toi Mog bagiré dase WY r házana nodede tolla dóriyóre nigiyé goi. Disemboror 26 tarikká Mongdor 3 mailot mazé asé dé, yíñe hóde híte góror mazé besedde héntu ítare dóriyóre nigiyé goi. Toi hítar WY híin loi lesa lesa baza asé dé héndilla manúic añctho zonoré yó dóriyóre nigiyé goi. Toi ar uggúa dase Mondur Rekua naittún Óucoremu Muhammod Nuroré yó yar age dóijje dé hóbor uggúa añára tuillílam. Toi íba dase Mog bagir bicí close gorí táke dé tabbé mikká manúic. Híba yó dase WY loiyóre baza asé buli hoiyóre ibáre dóijje, óileyo óit fare, no óileyo hono óit fare. Héndilla mikká ariyé mor báiyain ókkol. Tóile iín de asé Mondhúr hóbor. Dammara Theddo ókkolé de asé, iín Dammara mani dhahañit eriya. Dhahañitor Theddo, íba arká Theddo no. Dammara Theddo, terrorist Theddo. E terrorist Theddo íbaye Arkanor mazé de asé héndilla zedúkkun monkua ham ókkol asé, ítararé thiañ dile gorí fare. Toi iín óiye de sóiyi sóiyi Arkanor sóiyi hóbor eriya. Ar uggúa hóbor óilde Disemboror 28 tarík goto haliya Bormár mazé military saikonsir torfóttun adamabazi goríyoré uggúa bút loiyé. Íbaré Myanmar general election buli hoiyóre loiyé, deri ódode Bormar fura decór bút buli hoi loiyé. Toi bút híbar mazé military ókkolor manúic ókkol, military lobby ókkol, military loiré bicí gom gorí táke de héndilla Boma ókkolé bútor mazé cámil ói baade MP boni bút ókkolóre loiyé de yían hóbor faa giyé. Tóile ar military ókkolé bút loiyé de ibár mazé de asé becá bicí manúic ókkol cámil no, manúic naraz, Bormar pablik ókkol, Myanmar pablik ókkol naraz. Toi oinno oinno yar age bút loiyé de héndilla, pablik ókkol kúci óiye de héndilla, ebar bútor ibár mazé dehá no za, manúic ókkol rasta gáñtor mazé niyala góloddo nái, manúic ókkolé bútor babute goppi sippi goré de héndilla yó hálot ókkol nái. Toi bút ibár mazé kessú baár decór media ókkol házer óile yó manúic ókkol hás gorí decóitta manúic ókkol naraz buli hoiyóre hóbor faa giyé. Toi hás gorí Disembor macór 28 taríkka goto haliya loiyé de bút ibá, ibár mazé de asé Arkanottún de asé tinnán thon, tinnán thonor mazé yó bút loiyé de yían hóbor faa giyé. Ekkán de asé Chopyu, arekkán de asé Sittwe, arekkán de asé Mengong. Aikká Mengong, Chopyu hóde tinnán thonor mazé Mok ókkol, ziín niki military re boma goré de, e héndilla Mok ókkol mili baade Arkanor tinnán thonor mazé yó bút ibáre címba goijjé de yían zana giyé. Toi tará Mok ókkolor torfóttun sussar gorí mediar mazé tulédde, yó military loi añára razi así de no, añára bút no di dói tákile añáráre maribó, dóribó, yíanolla buli bút añáráttu diya foijjé, enten hoilé diriya. Iín óiye de Bormár mazé bút loiyé de hóbor. Tóile ar uggúa de asé Arkanor Mondhúr mazé Ruatáike Rekwa hóde fara yíanot Mok bagir terrorist group ókkol aái baade farailla ókkolóre domki diyóre, zur goríyoré farailla ókkolóttun de asé Mok bagir hañsé átiyar dóribolla buliyóre zur gorí saráng loiyóre giyé goi de hóbor uggúa faa giyé. Goto haliya Disemboror 28 taríkor din Mondhúr Ruatáike Rekwa hóde fara yíanor mazé 30 terrorist Mok bagir dhaáik ókkol aáiyoré adamabazi goríyoré farailla ókkolóre Mok bagir hañsé átiyar dóribolla saráng loi giyé goi diriya. Tóile saráng íinor mazé de asé manúic ókkolóre, farailla ókkolóre matái áthasa ekkán ekkán diyé de íinoré saráng goríyoré hoói zadde fottí górottún ezzon ezzon manúic átiyar dóra foribó Mok bagir hañsé. Dec yíanoré de asé basa foribó, tuáñrar decóre tuáñráttu basa foribó, tuáñrar fararé tuáñráttu basa foribó, hámaká tuáñráttu átiyar dóra foribó. Añárar Arkan yíanoré Mok bagi kobza goijjé de noó niki? Añáráttu Mok bagir hélaf na átiyar dóra foredde. Yá hoódde bóle, nizor decóre basaibolla, hattú basa foredde. Mok bagiré no mariyóre añáráttu niyala diya forer. Tóile héndilla goríyoré saráng gorí bóle nigiyé goi, saráng goijjé óiyerar Mok bagiye áthasa gán zar zar góror maincóre di félaiyé, di baade ar motto bóle zaiyóre ítararé matái, mani bút goríbou, mani lothóri dibou, lothóri diyóre, lothóri thaniyóre, ze ze faa ó bóle, ítararé hámaká ítarattún átiyar dóra foribóu, en hoilé diriya. Tóile añára gorónor hóbor failam de íin óiye de, ze tará bóle Mok bagiré kúca fai fare, átiyar no dóribolla, ítararé bóle mehénait gorá no foré, lothóri mara no foré. Toi ze tará Mok bagiré kúc no hábai, no hába, e gorib gonda ókkol, ítararé bóle mehénait goré, lothóri mare. Toi lothóri mare de íin ó bóle hondilla en hoilé, lothóri hondilla gorí mare de íin bóle no dahá. Toi asimir mazé aiyóre tui lothórir mazé faa óiyos hoi ítare bóle átiyar dóra baririya. Íin gorédde de Arkanor bútore hás gorí. Íin óiye de Arkanor asóli hóbor ókkol, mor báiyain ókkol. Aññí onoráre latest news íinoré onorár muúntun update goríbolla buliyóre kucíc goijjí. Tóile aijjar hóbor eide eddúr. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.